Bo fundi, dua. Iba bo dua yo ngaridjo ka hifanya na mnadja hata shida iwaswilo mahala. Rinose mdrumme haho. Basi ngudjo urema zindru hata ngodjo dwaye uha. Ashemeza nkodo nkodo, nengarilwa. Hey! Bo fundi, pvanu mwanamshe wo itsambilwa kana harende. Elle a abandonné l'islam officiel. Aye maana ya kurantsi usilamu hindri kudjashinda udjuwa mba tabu hithi. Tsitundu ze ndrongoo nizidjuwe, tsihondrokana pvanu emana ya rantsi usilamu, yinu sexe ya mu Africain. Mzelezi wondro. Yo, mu Africain, mu Africain wo hamrende. Hamreme zindru, ye wazi yahe Africain, zimmenge eyakili. Pvanu shishirende. Yimtsongeza rantsi o usilamu, hasibabu wazi ya Africain. Emkomori nga mwandzo rienshidje. Bo fundi, aya pvo ngodjo shinda umparisa mkomori, udjo shinda mbabaise ya mtowe ankili. Ngaridjo utsaha mwanamme mkomori, basi ngudjo urema zindru hata ngodjo dwaye uha. Kelo. Fikiri maître ringedo na upotea mbali. Ngodjo diwaza uka pvanu ngawe duniani, ngodjo fikiri ngawe ho septième ciel. Apvo kana, wale, wandje wana walio lelo, waongo waswalitwe namna iyo. Sha, ikardwanga. Fundi, ngasina mwanamshe hatru ikao hende noro harimwa usilamu na udunga dini yaki. Hasa harutada wakati mwanamshe hatru. Mtrumwa mngwe. Ewa, wetsi mwanamshe hatru. Yapvo nge mndru hindri noro unu. Eka haridja yarimwa usilamu, c'est notre sœur. Maintenant, c'est pas notre sœur. Non, non. Ya wewe ze fikira zaho, ngudjo subuti yambe katsu ridja harimwa usilamu. Katatu subuti. Bo fundi, ale wo huribeli andazi. Une jeune fille comorienne habite en France. Nguritoleyo discours na urikorije si wa Komori, bahari karitsutsaha makatoliki. Pourquoi vous êtes choqués quand vous entendez Comoriens chrétiens ? Surtout vous les Comoriens. Ye discours bidon yadjoka urelezayo. Ye wewe pourquoi osi wa kudunga makatoliki ? Parce que, que je sache, c'est pas l'origine qui fait la religion. Ça, je pense, on est tous d'accord. Ah, non, non, non. Ewa. Non, non, non. Babio, non et non. Karina udjo kabo tsidjuba. Alors pourquoi, dès que vous entendez Comoriens chrétiens, vous êtes tout choqués ? Ah, bo fundi mdjibu ba mi ntsina shida nimdjibu zaba hindri ndo dungo choqué karisha Comoriens chrétiens. Ya mwando ngamwandzo nimdjibu le suala nimwambiye ukana, sisi wa Komori, si uyenshi nda sina wandru watso wa Isilamu, si wa respecte. Si uyenshi sina makatoliki, on respecte tout. L'islam, c'est religion de la paix. On vit ensemble. Angalia Farantsa uliyo bo jeune fille, uka si uyenshi nda sina wazungu. Iwa bo fundi, apvo kandjelewa nayi, ngaridjo hadisi sina mzade wo yau. Sha wewe, we karina udjuwa rienshi sina we. Bo fundi, releze ndro, zaba hindri ni ritsodjo djuwa ra hadisi sina ye. Mndru yazalwa Isilamu, udjo rantsi usilamu, wo karina udjuwa rimfanyile zema uwo. Sha eka nde makatoliki, wazalwa makatoliki, on respecte tout, wa usi wa respecte. Apvo zila kolinyo wa Komori ni kamwandza mkomori yake katoliki hau zila ndrabo mtsungo kaziwa. Si wa Komori zo kweli, si karandza mkomori yandjiye harimwa ukatoliki. Ah, pvanu heni wanu katsunga hambe dini ya hao nde ya kweli. Awe ngo mnasuhisho, hau ngo musuyo, ya dunge ndayi. E dini ya kweli nde yaho usilamu. Tout est possible à Dieu. O ukatoliki wa uwa uhadaya. Ah, tende bo mdzadze Baraka. Apvala hamba hurende. C'est pas parce que t'es comorien que, bah, tu vas forcément être musulman. Tsino subuti na bo tsovu adabu aho mwindji. Ah, yo anta mi ntsina subuti nizambe ba mi na gozibi halisi. Mana yo tsi respect ya hangu ya bidi nihwambiye zo mndru mtukufu hama ndawe. Faut vraiment arrêter d'être méchant parce que ça sert à rien. Et en plus, vous donnez une mauvaise image de vous. Eba bo dando. Surtout vous les Comoriens. Eba bo anguro kandza wambe surtout nous les Comoriens. C'est pas l'origine qui fait la religion. Atsi djao. Rekebesha le kalima. Kobe aka pvanu bo Fati, mbaba he silamu, mdzadze he silamu. Epvo no shiristi, honda hu shiristi, shiristi, shiristi lini. Alors oui, c'est vrai, je suis née dans une famille musulmane, j'ai grandi dans l'islam. Eyo ngarishanga yao. Je suis chrétienne et alors ? Na untsi piya namwambe la ilaha illallah. Et je sais que je suis pas la seule. Tant pis pour les toi. Des Comoriens chrétiens, il y en a plein. Bo fundi, mwere message ya kibinadamu. Ngarihuparao uredjeyi oharimwa o usilamu. Hauka hurutadi. We mndru wazalwa isilamu. Ayi ka mfano bo fundi hatsu hamba katsu redjeyi, hau katsu hushiliya. Eka kudja redjeyi oharimwa o usilamu. Hubaki harimwa ukatoliki no unaswara. Hudungu wazi ya mwanamme. Toto, ferme-moi. Bo fundi mana ndziba tono tabu hithi hama mbaba he munyumza na mdzadze he munyumza, ngwangaliao video yinu ba hamnangaliao, tsanyi ngamnangaliao ngani mononi. Ye bo fundi, mbaba he na mdzadze he ngwa wandru hindri, ni oro unu. Yapvo mdzadze haho na mbaba haho kwatsina ruhusa tsena walembe ndru we nawe. Bon appétit tout à l'heure. Masikini Komori. Ewa bo fundi, apvo Kur'ani nde yahamba hau ngotsungo tunga? Ewa, iyo nde Kur'ani nde yambao. Mtrume Nuhu hakandza atre déclaration, we mwana hahe yahara ya usilimu, yadunga ukafiri, hamba إنه ابني, ola nde mwana hangu, na Mwenyezi Mungu hamba ngodjo hifadhwi mwana, Mwenyezi Mungu hamba إنه ليس من أهلك, wakati mwana haho rangu leo. Non, mais ça fait mal. Non, ça fait mal, bo Wakomori. Vraiment, ça fait mal, ça fait mal. Ça fait mal. Ah ouais, c'est vrai, ça fait mal, mais wo ndo silamu ndo hamba. Bo fundi, awo silamu ngwamba udje tsena? إنه عمل غير صالح, wakati mndru mwema, katsi silamu, Mtrume Nuhu hambilwa ni Mwenyezi Mungu mrantsi, hamrantsi, e mwana hahe hafu kafiri. Subhanallah, subhanallah. Mtrume Nuhu hambia Mwenyezi Mungu anisamihi, ba ntsina humvumbuwa tsena. Ya bo fundi, holo mbaba hahe na mdzadze hahe ngwarangaliao pvanu, holo kana kudjwa humwona huzamba yapvo. Yapvo ngo wandru hindri ni oro une mwana hawo. Yapvo basi zabaki ndo tsodo ho mbele ya dua, Mungu ahuredjeze imani, Mungu ahuredjeze harumwa usilamu, kapvatsi udjo shinda asilimishe mndru, watsina taufiki ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Bo fundi, imani mrongoze mbapvi. Mdzadze Baraka urangaliao, pvanu si maisilamu, hama nde heli wazamba uzidjuwao, ridjuwa rondo ababa hatru na wadzadze hatru, wo maisilamu. Bahi sha ze ndrongoo izo uredjei harimwa dini ya kibinadamu yahatru, wadjuha wadjunda niyo, utawe iho kao ndo wendao. C'est vrai, les Comores, c'est 99% musulmans, mais il y a 1% chrétiens. Subhanallah, subhanallah. Kotsaho ngozidjuo ndo ukana. Les Comores, c'est 99% musulmans, mais il y a 1% chrétiens. Yapvo shidora mbo ukana iyo tsi nde ya kweli mka hindru. C'est pas beaucoup, mais quand même, il y a des chrétiens et ils sont cachés. Bo fundi, pvala tsi sha hamba ukana hadungu Mwafrika mdjuhu wa lundji. La muhimu hamba ukana pvala wole amumba Mwenyezi Mungu. E Mwafrika wa mdunga, ba yalo katoliki, yatsongeza ewazi yahe ya hudjipviza. Warantsi usilamu, wo yamumba Mwenyezi Mungu. Je te jure, wallah l'azim. Uwo ngudjo kahufa kuna undjo kaburini we naye. Niko fana fe. Uwo maudu ngudjo hurantsi. Yangala na tsena yangala kabisa. Uwo ngudjo lala nawe yadjibiwe, yahurantsi yarenge mndru wadji. Ye jaraha kayina udiwezia. Tsami tsawe bo mwana mshe watru. Bo fundi, aho liho tsawe hamba wazi, nde ya mbaba Isa. E kuno shinda wamparisa za Mkomoro, ndo shile nde ya mbaba Isa ye. Eke wazi yahe iyo nde yahumenya she hitswa warantsi usilamu he Afrika uwo. Basi, redjeo harimwa usilamu. Beka ngo wandzo uparise mndru mme, isilamu Mkomori, udjuwa hudjipviza ndrondrondro. Ngaridjo urenge débat iyo ngasi pvanu. Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Mdzadze Baraka hishiya fundi horongoza, yapvo c'est bon. Tout est possible à Dieu. Dieu est grand. Et il faudrait un peu arrêter d'être choqué et évoluer un peu. On est en 2024, vraiment. Hunyi madzi. Stop ningosi, imazuya nyau Facebook. Hunyi madzi bo prunku. Hunyi mille fois bo prunku la shonga. Ah, iza hayo tsi ndo ishiwa ude yaho, tsi ndo rengeza mradi izo rambao. Yapvo hishiya. Bref, de toute façon, c'est pour Dieu, c'est pas eux qui vont vous juger. Bo fundi, narambe zinu zo kana shida riparise mwanamme Mkomori, nde yamrenge, yamreme mapumpu hata, yamredjeze harimwa ye dini ya kisilamu yahatru. Eka hwamba wanaume wa Komori kwatsina nvu zo fanya ndrongoo, ngamdjo fanya dua tsi, iyo makhsusu ngamdjo ifanya. Ngamhambiyo bo mwana mshe ngamdjo ifanya dua yi. Bo fundi, dua, ibaba yo dua yo ngaridjo kahifanya na mnadja hata shida iwaswili mahala. Rinose mndru mmaha, basi ngudjo urema zindru hata, ngodjo dwaye uha. Ashemeza nkodo nkodo, nengarilwa. Bo fundi, yapvo ndo gérer dossier luru ya rangu leo hau. Basi Mkomori udjo hulola, tsirenge dhwamana yi. Ngamdjo fanya dua yahe Quwwatul Quwwat, nvu ho djumwa nvu, Quwwatut Tadmir, nvu za uranganya, rifanye dua iyo rinose mndru mmaho. Basi ka makini, ba ngudjo huranganya ndrondrondro. Hayi, bo fundi, yapvo untaharara, na mranganye sha tsi muo, na tsodjibiwa, sha yatsi blessé, ndo bahe mzungu. No kana uhuwa, sha ngudjo hudjipviza, hata ngodjo siuha, bo itranda dju kuna udjuha, ngodjo djihundra husa husiuha, ngodjo parisa double dose. Wow. Bo fundi, sabu nga usuru kakatsura nvu za bure ngudjo data wane video yinu hau. Ngamdjo ke motro mwana mshe wo ngudjo one video yinu. Bo fundi, yapvepve ha dua yapvo ha mwiso, ili Mwenyezi Mungu arihifadhwi sirabaki, ba mndru udjo ka mwisilamu, hahisa kafiri. Apvo Mwenyezi Mungu nadjaliye rihise wandru wema, ho handza Rabbil Alamina, wadjo ka uzalwa, wadjo ke wandru wema hama ndasi, inshallah, ho handza Rabbil Alamina, apvo nge ngamwamboni, nyandu kamdunga video yinu, muhise ha mwiso mwema, ho handza hahe Rabbil Alamina. Let's go shopping. Haina mndru yapvo natsotiya emwana hahe, au owana hahe, yatiye mdzadze hahe na mbaba hahe na mdrume na mdrumshe, watiyo harimwa ye dua, watiyo harimwa ye commentaire yapvo, ripvehe Fatiha dakika 2 basi, ze dua zinu, ze amina, zinu zo udja na baraka, ze amina zontsi piya zinu. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب العالمين. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, rambilwe eka mndru hafu hafu kafiri, kadjafa Isilamu, mndru kadjumwombeleya dua. Yapvo mwana yehifa kafiri, mdzadze kana kaudjua mwombele dua. Mdzadze mndro, mbaba mndro, mdjomba mndro, mwana mma mndro kafu kafiri, mndru kana udjua mwombele dua. Ya Rabbi, ridjaaliye rife zi Isilamu, rasi ro wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wababa hatru, owana, owadjuhu, owanaume, owanawashe, ridjaaliye rife zi Isilamu, rihundre mwiso mwema duniani na akhira. اللهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kafiri yatonga Islamu atongiyo, ye Mngu ndaye waeshe dini tsi ndiyo wiyo. Harumwa eshiyo ngarwaro mbuli, yo tsino sujudira nedja hakikisha uke namna ndiyo. Eni djorongoa shiarabu ngutsodjirenda fundi wa dini, wo ulo mhara yo wadjibu uamini. Kangwadjeleza wo mi uzidi uka makini, wontso iwo waliyo wamba shetwani yani zaini.